Ачасем пурнӑҫ чечекӗсем. Вӗсенче пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та вӗсене ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫлӗ воспитани пама тӑрӑшмалла. Шел, хӑйсен таса тивӗҫне манакансем те пур-ха. Ун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫамрӑк та илемлӗ хӗрарӑм, йӑл кулӑпа ҫиҫекен савӑнӑҫлӑ ачасем. Анчах та ҫак стена ҫинче ҫакӑнса тӑракан сӑн ӳкерчӗксем иртнӗ пурнӑҫа ҫеҫ аса илтереҫҫӗ. Ираида хӑйӗн тӗпренчӗкне юлашки хут хӑҫан курнине те астумасть. Суд приставӗсен федерацин службин республикӑри управленийӗ темиҫе хутчен те хӗрарӑма ӗҫе вырнаҫтарма пикеннӗ. Анчах та кӑлӑхах. Хальлӗхе унӑн ҫул ҫитмен хӗрне опекун пӑхать. Тӑван амӑшӗ вара хӑйӗн тӗпренчӗкне кӑшт ҫеҫ пулӑшас тесе ӗҫе вырнаҫма та шутламасть. Унӑн ачи умӗнчи парӑмӗ вара 300 пин тенке ҫитнӗ. Виҫӗ ача амӑшне алимент вӑхӑтра тӳлеменшӗн пӗрре ҫеҫ мар судпа айӑпланӑ. Ҫӑмӑлттайскертен мӗншӗн ӗҫе вырнаҫмастӑн тесе ыйтсассӑн ҫул ҫӳреме укҫа ҫук тесе тавӑрса хучӗ. Анне ята илтме тивӗҫлӗ мар тепӗр хӗрарӑм Валентина. Унӑн ҫул ҫитмен икӗ хӗрне тӑван ашшӗ пӑхать. Ӑна амӑш прависенчен хӑтарнӑ. Валентина алимент парӑмне 135 пин тенке ҫитернӗ. Пурнӑҫ илемне сая ярса пурӑнакан хӗрарӑм паян ӗҫе вырнаҫма каятӑп тесе шантарсах каларӗ. Хӑш-пӗр парӑмҫӑсем вара тарса та ҫӳреҫҫӗ иккен. Енчен те должниксене эпир тупаймасан е вӗсен имуществи пулмасассӑн, вӗсем прописанный домӗсенче вӗсене розыска объявлять тӑватпӑр эпир. Вӗсене розыска тата вӗсен имуществине розыска объявлять тӑватпӑр. Пӗрре пулнӑччӗ случай, пӗр должник алиментный платежсемпе пысӑк долгсем пулнӑччӗ ун. Розыска объявить тунӑ хыҫҫӑн ӑна Дагестанра шалти ӗҫ ен сотрудникӗсем тытса Шупашкара илсе килнӗччӗ. Вара ӑна Уголовный кодекспа судить туса хупнӑччӗ. Суд приставӗсем каланӑ тӑрӑх, парӑмҫӑсем ӗҫе вырнаҫма васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен тӗлӗшпе ҫирӗп йӗркесем йышӑнма тивет. Ҫак тӗллевпе рейд час-часах ирттереҫҫӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлемесен суд приставӗсем ҫыннӑн пурлӑхне туртса илме право пур. Ӑна суту-илӳ организацийӗсем урлӑ сутаҫҫӗ. Укҫи вара тӳрех ачан банкри счечӗ ҫине куҫать. Ашшӗ-амӑшӗн парӑмӗ 10 000 тенкӗрен те ытлашши пулсан вӗсен ют ҫӗршыва тухса ҫӳреме юрамасть. Пӗлтӗр кӑна Шупашкар районӗнче алимент тӳлемен 194 ашшӗ-амӑшне тупса палӑртнӑ. Пурӗ вара муниципалитетра алимент тӳлемен тӑватҫӑралла яхӑн парӑмҫа шута илнӗ. Енчен те парӑмҫӑ икӗ хут асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн та ӗҫе вырнаҫмасан, тӗпренчӗкне алимент тӳлемесен ӑна суда параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков.